Konsellu Ministru fó podér ba Ministru Defeza Filomeno Paixão de Jesus reprezenta Governu Repúblika Demokrátika Timor-Leste, asina akordu ho Governu Austrália kona-ba kooperasaun iha domíniu defeza no ba estatutu forsa vizitante sira. Delegasaun podér ba Ministru Defeza Filomeno Paixão de Jesus reprezenta Governu Repúblika Demokrátika Timor-Leste asina akordu ho Governu Austrália kona-ba kooperasaun iha domíniu defeza no ba estatutu forsa vizitante sira-ne'e liuhusi enkontru Konsellu Ministru ne'ebé prezide direta husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, kuarta-feira semana ne'e iha Palásiu Governu Dili. Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Fidelis Manuel Leite Magalhães iha konferénsia imprensa ba jornalista sira esplika, akordu ne'e sei asina iha ámbitu vizita Estadu Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba Austrália. Konsellu Ministru delibera atu fó podér, plenus poderes, ou podér tomak, ba señór Ministru Defeza, Filomeno Paixão de Jesus, hodi halo asinatura ba akordu entre governu no Commonwealth of Australia, governu Austrália, kona-ba kooperasaun iha domíniu defeza no estatutu forsa vizitante sira. Ne'ebé maka ohin dadeer imi akompaña, selebra, asina entre Ministru Defeza no ho ninia omólogu australianu nian, hafoin Konsellu de Ministrus iha ne'e fó plenus poderes ba señór Ministru Defeza. Ne'ebé señór Ministru Defeza hafoin hetan plenus poderes husi Konsellu de Ministrus, selebra asinatura iha Austrália ho ninia omólogu. Aleinde ne'e, governu mós aprova programa sira ne'ebé entrega iha proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023 ba servisu entidade sira husi Administrasaun Sentrál Estadu ba Seguransa Sosiál no ba Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno, RAEOA. Projetu ne'e aprezenta husi Ministru Finansas Rui Augusto Gomes. Ohin Konsellu Ministru mós halo deliberasaun hodi aprova programa sira ne'ebé integra iha proposta Orsamentu Jerál Estadu ba 2023 nian. Ora, programa hirak-ne'e ohin aprova tiha ona i husi parte finansas nian sei halo ajustamentu sira. Depois iha semana oin, prevee hela semana oin ou tempu badak nia laran, proposta lei Orsamentu Jerál Estadu nian ba 2023 sei mai ho nia detalle sira. Depois Konsellu Ministru sei halo diskusaun i ho hanoin katak sei bele haruka ba iha kumpre, no haruka ba iha Parlamentu iha data ne'ebé maka fiksa tiha ona konforme lei. Nia dehan iha servisu no entidade administrasaun públika hamutuk 105 iha orsamentu prevee ona dolar amerikanu biliaun hodi finansa programa oioin. Proposta ba OJE tinan 2023 ne'ebé inklui seguransa sosiál no hetan valór totál hamutuk dolar amerikanu biliaun 3 resin. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.